Hello, my name is EQ and this is my World of Warcraft Legion gameplay series. Toontuse. Üks eemale. Plapata seal eemal. Ta tagasi. Nüüd ootab, kui nii tema saab, siis toontid on. Lihtne. Ära näkku see asjaga. See, et hakkame küll. Ma arvan, et rohkem sa peadele ütlema. Nad liik kaugel kuskil. Oia terver, siis ma tulen kaasa. Kui sa lähed vaata liiga kaugele, siis ei juhata lihtsalt liiga. Arvise suunud näeb seda, et nüüd hakkavad need ökad liikuma. Ja suurel loomad tulevad. Ärge surge. Päris kaugelt saab pekstada tegelikult. Jah. Leilmises gruppis oli veel rohkem teps. Kristian, tule see tangi poolt ära, kui on liilsaseb sõhku muidu kohe praegu. Keegi sureb, peaks minu kõrvale. Enne perv vasta ei sure, aga... Nüüd sa võtad öelda... Easy! Alas, poor knight Endless. She served faithfully as guardian of the dream. Only to be perverted into a gatekeeper of corruption. Parem küsi, mis järgmine boss on. Ei kuhu poole keerata. Et ärme see kord tee seda silma oma vaata või teeme selle teise ära. Kes on järgmine? Eleren Renfald. I don't know. I don't have a target. Aja, Kristian, jälgi seda chatist või ka vaadata, et kus see põnd pullis. Et aega, kui inimesed saavad aitama, mida neid taha vaata, siis saab rollida nendele. I need a target. Uff, KitKat ma ei näe. Kõik sturid ära, never mind. KitKat on ainuke sell või? Kristian see surma. Võite release ja see tekib ka nüüd 5 meetrit taha poole. Kas see varre tangi kuulub testi või? Ta on umbes sama palju elu kui sul. Kas see on olemas mingi agronub, mida ma ei tea? Mis ei saa, aga vist ei ole võimalik teha, aga...
kõik... Või vist taunti spämmitakse rutas sees või ma ei saa aru? Ei. No, temal põhiasjad, millega ta tämmi tegi, oli ta tegi 7 milli Thunderclapiga ja 6 milli Revengiga. Ainult ah? Aga ju ta kasutas cooldowni õigel hetkel. Fuck, ma unustan fucking number 4 kogu aeg. I shouldn't. See on üks mu parimaid spelle. Keegi läks selle õhtust läbi. Ma enne mist vaatasin, Kristjan läks nii ringi käidest. Mõtlesite välja seda tangi, kes järgmine boss on või? See ei vastanud. Ma ei tea, kas on karu või ei ole, reisk. Oota, ma vaatan. Ta ei näita, kes tormenti kardin, see on kõtse. Ei ole karu ja ei ole draakonid, okei. Spider on järgmine. Kus tead? Kuna ma vaatasin, kes on selles kolmandas variantis. Ja see karu ja draakonid olid seal, nii et... Sõike main tankis nagu trashi ajal kordega agro ei saa. No, threatiga on see, et ega see tankis ennem läheb, see saab, teine üle ei löö nagu. Näe, Kristjan, sul on Shadow seda vaja vä? Need, mis uued, mis lahti tuleb, need ei ole ka, jah? Kas sa näed seda ju? Ma ise soovitaksin sulle selle jaoks artifact... On see, mis tuleb, jah? Ma soovitan see valmis panna, kuna sa peaks selle suht varsti laht saama. I have faced the nightmare before. Never has it had so thorough a stranglehold on the dream. It hungers, desperate to seed its corruption. Do not let its whispers seduce you into madness. Vaata, kui sa ütled emmi. Siin on portel veel, enne läksime sinna paremale enne alla. Siis see, mis on see paremal üleval, või? See on ka praegu. Aga kõik lähevad sinna paremal alla. Kõik läksid, jah? Ju on see default järjekordses. Aga see kord võiks selle viimase ka ära teha. Mark ikkavad ära, jälle. See on mingi World Questi teema, või? Ei ole nagu. Näe, Andres, sul ei ole vaja chesti. Ei, Nils, chesti. Siit tähti mulle veel. Nüüd minnaks vaat läbi, nii kui see eemikord kõik pulliti nii. Pet käis ja kõdistas lihtsalt. Mingi vend vaatas, et fresh meat. Vaatan siis selle teise. Rahvas targetib sind, how do you feel? See kõige paremal see vend näiteks targetis sinna. Ma unustan selle aru. Kristjan, tee meere. Forgot about the suksu. On korra kraateris olidki. Suksud. Aga need devilsaurid vaata. Just last
läks. Nightmare's Fury teeb, sa pead just mida kasutama, kui nad oled väga valusalt, vaata. Ma enam mitte heal, it's okay. Eye of the tiger, da na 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 na. Eye of the tiger, da na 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 na. See vend on ääde tõbel. I'm the main tank. I have no idea what I'm doing. Ma arvan, et sa pead tankimise suurt asja, mis kohal peaks tulema, siit. Kast? Ma ei tea. See keskel see vend. Jah. Peata sinna siin malle jälle. No kuule, kus sa lähed? Teine veeb ära. Tankid oma vahel veavad seda, mida on. See on see hea taktika tegelikult. Vaata, kui muub kõnni põne, siis ta ei löö kedagi. I have the fate, what? Pigem done now. I don't have a target. Ah. I need a see teeb midagi või? Ei, kas see... Eelmine kõrst üliseks tõsse jäänud. Täpselt. Ma ei tea, et see suur moob teeb midagi. I guess never mind, aga. Laseb läbi juba. Kui suur moob on surnud, siis ta ei tea midagi. Silma ei ole üldse mõtled lüüa, sa teeb mingi 1000 tämmi löögiga. Jah. Sa enne ta neid interrupti neid deathclare või midagi, see on ka kasulikum. Nüüd saab tumpa minna asja õhkulasta. Kristjan, pane cooldowne, vaata kõlusid numbrid sa teed. Kõrseb plaad on siin kui äärde. Too late, sa oled siit kogu reitile selle näkku. Keegi sa on tämmi? No jah, see on LFR, aga no põhimõtteliselt. Sa võid vaadata, palju sa tämmi teeme, aga nüüd saad see, see on... Noh, ei näinud. Nii, ja nüüd lähme teeme selle viimase bossi ka lõpuks ega ära korrak küll, noh. Ma see on nii veel. Mulgorgorgorgor. Mul kohar jääb sinna portalisse. See kord ei läinud kõik ära, ma ei tea, mis teeme kõtada. No doubt Xavius and his ancient master delight that so much of our attention goes into fighting the Legion. Their insidious shadow seeps into our world, distracting us with whispers and doubts. Praying that purging the nightmare's corruption buys us enough time to defeat the Legion and catch our breath. Before the black armies rise up from the depths. Või, millest ma rääkisin kõik? Portus saab või? Saab läbi. See üks ole. Kristjan, see ikka või? See kõrreti mul koore ja okei, mis ta teeb siis? Ma ei tea. Kõik lähed siin järgi nii, et mul koore see on see Elias Randall Feldstab. Elias. Kolmas. Kolmas. Lugeda oskad, 1-2-3. Eneret, Elias. Jaa, Elias. Indeed. Eneret, during spider form, take turns tanking spider links to manage application of tripping thanks. Kus läks ta? Siia. During rock form, quickly taunt Eneret after raking talents. During rock form, pick up a shimmering feather to speed your way across the webbing. During spider form, take turns tanking spider links to manage of tripping fangs.
Ah, ta stackib meile tankidele mingi trippi kränge täiega. Ah, Kristian, mine sinna portalil, mis on paremal üleval nagu, mulgor. Mappi peal on kirjas, mulgor. Said? Kas me hakkame pihta? Andas pari inimest tuleb veel. Nüüd hakkab pihta. Tule. Sa võtta, kas see bossmods ütleb ka, millal me vahetame seda kordamõõde tankimist? Maybe. Tead, selleks, et funnim oleks. Ma võin, kui me seda viimast teeme, üks on veel enne, siis esimene, siis teine veel enne. Ma tulen tangin truidiga. Me kaheks see tangin mõne kõda. Jah. Teem funni. Kristian, on hea idee, enne. See on jumala hea, jah. Sessi me tegime ära, jah. See oli face roll põhimõtteliselt. Ja siis aksus astusid uksest sisse, nüüd jalaga ukse lahti ja... Kredi võitsid. Sessi ja kredi, Kristian oli top tiips, jah. See oligi, see ongi ju see, mida sa ütlesid, et siin keeri huvitasin töötab, et see gameplay. Siin muu peal uutida, see gives. Jaa, me otsustasime, et me teeme nüüd niimoodi, et meie Niils tangime. Ei kuulu. How hard can it be? See on mingi... See vendas, kas see check võit. Very hard? Me ei tea, arsti näeb. 5, 4, 3, 2, 1. Kas teil on teine või esimene? Me esimese lõpukus praegu. Cool. Nils tangib. Ei tangi, see võib tangib põhjalt. Aga millal ma pean üle võtma talt selle? Ringis ärge olge. Splam! Ei, nüüd tangib mina või? No okei. Aga tal tekis need Venom tikkid enne. Venom tikkid teevad vist äädid või? Kindel või? Ei ole, mul kogu ära tripping fangis või? Mul tuli ainult üks tikk, mis ta räägib. Kuidas ta on rohkem on? No see läheb sul ära ju. Jah. No need väiksed asjad tegid seda. Väiksed spiderid võtad seda sammen, siis need tegid seda fänge. Ja siis ongi see, et üks vend tangib bossi, teine võtab äädid ja siis vahetad oma vahel vaata. Et seda... Aga LFR-is on lihtsalt see, et need väiksed suurevad nii kiirelt, et vahet ei ole. Ma eeldan, et nüüd tuleb laa. Juhu, see ringleb suuremaks. Kas te teete teise reidi kohe otsa või? Jaa, mina panen tankiks ja siis läheb kiirelt enne. Andre, et fun oleks, sa võid tulla healeriks. 4, 3, 2, 1. Kas seal tema lõdaklaad on? Ongi õige aega õppida healima, ei nii? Kuule, jah. Raidis, siis on hea, palju targeteid. Nüüd me peame alla minema. Alla? Kui alla? Ei pea või? Aga võibolla ei pea ka. Aga ei tangi edasi. Mina ei tangi praegu, kuidas tema lõdaklaadega on? Aga Gathering Clouds, nüüd pidi võtma mingi featherit kuskilt. Ei, Gathering Clouds on see, et sa pead mitte alla kukkuma. Move to Eye of the Storm. Nüüd mine järgi inimestele. Nad lähevad teise selle peale. Näe, boss on seal taga kaugel, seal vaja tankida. Kuidas tal sellest tikiga peaksin tauntima või? Tal on raking talents, mingi 10% on pohvi. Nüüd ta charge'ib kuskil ära ette, jah.
vist, ma ei tea. I don't know, ära küsige kerrus asja. Loot! No, sa saaks midagi. Nüüd, ei saanud, aga kaks looti. Requesti. Mida requesti? Teiste käest midagi. Aga kaks itemit oli, ma ei servi tarkem. Cloth plate ja... Backi. Kuule see plate on hea, kas teiks midagi või? Kust 40 leegs? Sul on mingi hästi sitad leegid või? Just jah. Jah. Näe, keegi sai veel. Sai ja läks. Oh well. Keegi pakkas klokki või? Instam. Kristen. Kui sa tahad, siis ütle maagile, et jees, kus su see cloak on upgrade. Ma lähen toon oma OP druidi. OP tagi veel. OP. Ja Andre hiilib, it's gonna be. Okei. Siin võiti siis mindi Andre. Ah, siis ma pean mingi ennast restoks tegema või? Sõida. Nii. Vaatame korra, vaatame. Millist... Läheme seda Tormented Guardians või? Ursok Dragon of Nightmare scenaarios või? Sa võid lugeda, mis toimub. Ursok Dragon of Nightmare scenaarios, nii. Ursok. Sai cloak'i jää. Nice. Põhimõtteliselt peame kuidagi suutma vahetada, et kumbki saaks seda overwhelmi ja rendi kahe korraga. Oota, mis su item level oli? Kuule, aga ai fuck, kas on 2.30 vaja selle trialu peale oli? No, tuleb loota, et midagi tuleb. Jah. Kellegil life... Kuidas ma druidina healin? Sa pead seda efloressentsit all hoidma igal poole, ne? Aha. Ja siis spammi rejuve igal poole. That's about it. I don't know. Kuu on ka hea. Ei, see wild growth on hea. Kus ma wild growth on? Regrowth. Peame lihtsalt kokku leppima, kumb tangi power heavy meel ja kumb tangi brain slash heel. Oli ursak. Mis asi on? Flourish. Ah, okei. Ja siis on mul kaks swift mendi. Okei. Nature's Cure ja siis Tranquility. Andre, mis sa räägid? Kellegi life artifact ei vedele kuskile? Mul on iron artifacti, kui sa väga tahad. Kus juures Kristjan võibolla tahab Iron Artifacti, kui need on... Level 24. No, tal on see, et ta saab selle 3. Slotti lahti ja... Ah, ei, siis ta saab valida ka tegelikult Artifacti, jah? Jah, jah. Kui ta lahti saab, siis ta saab valida. Minul oleks vaja samuti kahte Life Artifacti, kuna mul on hetkel need tühjad. Jah, mul on ka. Aga need läksid teise. I know.
Oh, hi. Hello. What the hell is going on? I can just wait there. It would be awesome to get an intelligence trigger. It would be very, very helpful. But no. Kas the world quest olete vaadanud? Mul näitab, et mingi 840 plus püksid on pakkuda. Et õlad, sorry, õlad. Storm artifact. Varsuva kohta Valerian Centigrade. Eks sellel Fury lähe ta? Fury on Storm. Oh. Never mind. Mul on millegi pärast üks life artifact siin. Heroic Warforged. Klik! Whoops! Ma olen arvestan millegiga tundub. Nii. Siin tip-top maha lüüa antakse veel üks life artifact. Jah, sellega ma vahetsin välja selle madala asja, mis Kristen endis, et mul nüüd balansil on kolm korralikku artifakti finally, või relikut. How are you? Ei, see oli väga kasulik, Kristen. See oli väga kasulik, kuna mul enne veel on mitte midagi. I'm good. See you around. Ma olen valmis. Nils oli nii kuni valmis. Andre, kuidas sul on? Looking good? Yeah, I'm just flying here. Keegi võiks meid cue'des sinna viimases sellesse. Nils ütleb, mis ma tegema pean. Ja võtame tämmeling kindlaksed ära või? Ma panen kõik sisse ja vaatan, mis tuleb. Jätta. Kui ei tule tank, siis ei tule noh. Põhjate, mida rohkem sees on, seda kiiremini saab. Hey, guys! Mina hiilin. Meil on kaks tanki olemas, meil on 8 steps olemas, üks healer. Guess who that is? Mina. Oh, kolm healerit. Kristian, mis sa ütlesid? Vaabas tegema peab. Kõrret, kuni me queues olen, ma olen vaatan, kas ma löön tip-togi maha või? See läheb väga kiiresti. Vaatame väga. Mis asi? Tip-tog või queue? Tip-tog. Tip-tog läheb veel. Läheb kiiresti. Tip-tog on see, et show up nagu selles piisul. Jep. Vladislav. Ma ei saa. Vladislav! Ürita joinida juba kaugelt. Mitte liiga kaugelt, muidu nad tapavad ära niimoodi, et sa ei ole lähedalgi. Vladislav! Jah, Kristian, ütleme nii, et kui Kristian saaks selle order hall'i questit tehtud, mis ta saab selle viimase artifakti või relikuma relve sisse lükata, siis tal on kindlasti see Trialos Valori saab ka teha. Jep. Ja siis on ta rämedalt meil kõigi stepsust ees. Hell yeah! Tu-tu-tu-tu! Hell yeah! Aga see on nüüd hea, et meil lihtsalt rämedas tepsus ei saa kuule. Mida rohkem tepsus, seda lihtsam meil on teha mitikud. Also true. Lihtsalt... Kui sa Order Halli questi ära teed, siis viimane annab alati ka valida ühe reliku artifakti. Ja 5000 seda Order ressurssi annab. Sa võtta meede, palju Order ressurssi üldse on praegu? 2400. Nice! Why did I get that? I've been null ju. Sightless Eyes on mul mingi 150 tükki. Why?
sa käisid seal all, vaata, Fizzle'i üles ja ütsid talle, et joo. Ja Fizzle Beef ütles, davai. Mida nende Curious Coinidest pidi saama? See tipp taga. Nilsi, ma ei tea, brillidest puudu midagi. Vend seisab lihtsalt kõrredi tiptoge kõrval. Tea, mis see tiptoge on, võtab kaardi lahti, vaatab. Ooo, kurrat! Paneb kaardi kinni, vaatab kõrvale. Ooo, see on mis see huge giant siin. I need to get closer. Mis elektroshock see oli? Haa, ma saaksin ühe Curious Coini eest plus 31 item level life artifacti. Kus sa selle vendori leidsid? Shadow artifacti ja fire artifacti saab samamoodi ühe coini eest. Kus sa selle vendori leidsid? Või vaata, kus siin mõelda? Ma vaatan, jah, online, see on Xurios Dalaran Magical Goods. Siin, mille eest ta müüb neid? Vaata, kui me teeme dungeonid ära, siis me aegelt saame neid Curious Coine. Nendest saab midagi apparently. Mingi hea leveliga. 31, et noh... Mitte ei ole midagi kõige, enne siin. Mitte kõige parem, aga... 50 or bust! On olemas. 50 or? Probably, I don't know. Kristian, 50 koini eest saaks osta Gjallars horn. What are you doing? Ma olen, miks sul 60 000 elu oli? For reasons unknown and so funny. Hmm? Ah, paned ahju või? See saab olema interesting instance. Huvitav, see oli nii kaua aega siis läheb. Ah, sest healerin on kaks. Mõttes me queusime kahe healeri ja kahe tankiga, mis probleem nagu? Ha? Minu arust ka. Natuke problemaatiline on see, et kumbki tanki ei tea mida teha, aga no see selleks. Ha? Ha? Give in to the power of the Legion. Tiptoogi soolama nüüd või? Sa võid auto filteri üle vaadata. Defaultist ei kasuta guild raha. See tuleb sisse lülitada. Auto vendor siin käed on, et võib kõik passa maha enne. Me saimegi mõlemad tagid. Jaa, see on olnud vaheti. See ei tiileks. Okay, and right here, right now, it's time to end this episode. So thank you for joining me, subscribe to my YouTube channel, follow me on Twitter, check out my awesome homepage at EquilibriumEST.com, and I will hope to see you next time. Bye-bye!